Bo̱r thok kɛl. Ta̱a̱ kɛ message mi wëë kɛ Ciɛm Bo̱r Da̱k Bo̱r thok kɛl. Ciɛm Bo̱r Da̱k ta̱a̱ kɛ ruac kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛ message mi wä kä Bo̱r thok kɛl ɛ jɛn cia nɛnɔ. Cä di̱t ɛmɔ ca la̱th. Ɛ message mi kɔ direct to Bor community, Bo̱r thok kɛl. Wanɛ mɛ ba tuɔɔk kɛ tɛth lɔaac in ci rɔɔdɛ la rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo. An lar jɛ SPLM-IO biba. SPLM-IO tɛ ko̱r, IO tɛ kuän, IO tɛ ric, IO kɛ kumɛ wuni. Division 20 biba. John Wi̱i̱ Yual biba. Ci rɔɔdɛ tɛth kɛ min ci rɔɔdɛ la rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, rɛy dhɔaaran kä Akobo West. Wä ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Akobo West. Tin ci cuc kɛ buɔth kɛ gua̱a̱m a bäär. Ci John Wi̱i̱ Yual Lul kɛnɛ timdɛ ci kɛ lat mi gɔaa lat today ca gaat kɔn ca kɛ ciöl kuän. Kä ci nɛy dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ gui̱ cam waat ti la cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Ci kɛn gaat kɔn ci kɛn kɛ guil rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Walgak, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Bua̱a̱ni, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Ka̱y Kui̱ny, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Taŋ Nyaŋ, rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Yi̱di̱t. Gua̱thni diaal kɔn te West Akobo thi̱n kɛɛliw ɛn täämɛ ci gaat kɛ cikɛ tiek, aleluya. Ci lɛt tɛth kɛ kuäär, kuäär nɛɛnikɛ. Kuäär nɛɛnikɛ ala kuäär caap ni John Wi̱i̱ Yual. Kuoth malä ji̱ puɔth gat kuëër kä wer kɛ wä nhiam. Ci lɔcdä tɛth kɔn community. Jɛn kunɛ ilɛ go̱r nɔmɔ wä yɛn commissioners diaal in kɔn ca kueny naath til ca kuany dho̱ri kɔn kä counties kɔn naŋ wäl bä kɛl diaal. Bi raan focus kɛ latdä mi ca kuany thi̱n. Bi focus kɛ ji̱n bia ŋa̱c ɛ gɔaa wee ji̱n ciɛ ji̱n kuäär thiathɛ baaŋ, ɛ ji̱n kuäär caap. An mi tɛkɛ mi näk caapku bi concern kɛ tëk caapku. Ci fight ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ tëk. Kɛ buɔ̱mdu kɛnɛ päl luk kɛ rɔ piny. Kɛ nhökdu kɛ community du ci Kuoth wec cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ci ji̱ kuɛ cam wa̱a̱ ca cuɔ̱ŋ ca liŋ ɛ kɛn. La̱rä ji̱ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n kɛ la̱t nan ɛ lätdi lät ku diaal kun nɛy kɛ puɔl lo̱o̱. Kä kɔn tɛl ɛlɔ̱ŋ kɔn community ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuer community. A ji̱n commissioner kɛɛl kä commissioner na i̱ ɣöö mi ci lat ɛnan go̱o̱r caap. Cɛ luäŋ kɛ lätni ba raan lia̱a̱ tɛɛ tëëkä. So ci lɔcdä cɛ tɛth kä mi ci rɔ la̱t kä Akobo West, duŋ Akobo West. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn i̱ ti naath. Kɛ ɣöö li̱w kɛ kɛ buɔth. Buɔth mi di̱i̱t mi lɔthɛ. Kɛ ɣöö ki̱t ɛmɛn täämɛ mi kän ɣöö tekɛ rɛ̈ɛ̈th dee kä luɔrɛ bɛlkiɛn ti kɔn i̱ ca pur kɛn kɛ mɔliɛn. Canɛ ŋa̱c ɣöö dhɔr cɛ moc kɛ rɛ̈ɛ̈th tɛ baŋ thilɛ pi̱u. La piɛth kɛ bɛl bikɛ pek piny kä tëë ca pi̱th cikɛ waaŋ. Thilɛ bɛl ti luɔr kɛ naath rɛy ka̱a̱kni kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa̱a̱ cikɛ respond kɛ jɔw in ci la̱t a liak loc kä ji̱. Kä a liak loc kä Kuoth inan ci jɔw nɛn tɔ̱tɔ̱ ciɛ liɛŋ. Namɔ appreciation ma kamɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo West plus a lɔcdɛ kɛ Kuoth Nhial ci respond. Ɣän bä ben kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ciɛm Bo̱r Da̱k. Bo̱r Cɔkɛl ɣän bä ruac kɛ yɛ. Kä ruacɛ kɛ yɛ kɛ mi lɛ rɔ rɛy dhuaaran. An ciɛ community kɛɛliw duŋdɛ ɣöö raan mi ca dap kä community ciɛ maar la bap kɛ community kɛ jɛ. Cäŋ ni mi la but kɔn kɛ gak ruac kɔn i̱ ciɛ Nyarkuac, ciɛ ɣöö ɛ Nyarkuac kɛɛliw. Tɛkɛ Nyarkuac mi a kän cɔɔr kɛ mi̱eth nä. Lakin kɛ ɣöö kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ tin kɔn ci cɔɔr kɛ mi̱eth jɛ ɛ community ciɛ Nyarkuac. Cɔal kɛ kɛ ciɛ Nyarkuac kɛn diaal. December tämɛ yɛn Bo̱r Da̱k ɛnan ɛ bä kɛ. Ɛ cäŋ cikɛ yɛn diaal bä yɛ kɛ kɛ ciö nɛɛni kɔn tin kɔn in tekɛ mi la̱t kɛ kɛn. Kä message nɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kɔn mi la ruac kä social media kä bakɛ li̱k bakɛ thop a wä kä nɛ cɔɔr. Ŋän bɛ cä na la bɛl ɛ ciek yɛn nɛy ti kɔn te rɛy riɛk kä cä yɛ bɛl. Kɛ ɣöö riɛk ɣä kɛ nɛy ti kɛl ti cä la yɔ̱ŋɛ. Kä riɛk kɛ nɛy ti kɛl ti kɔn ci la bath kɛ jɛ. La riɛk ɛnan ci ben kä yɛ rɛy lɔɔkä riɛk mi ci di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t. Nɛy ti ŋuan ni kɛn dee kɛ bath kɛ ɣöö yɛn li̱w yɛn kä rɛw. Li̱w yɛn kɛ buɔth kua̱n kä li̱w yɛn kɛ mac. Kä rɛw ti̱ti̱ la luäŋ kɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn puɔ̱t cua. A kɛn nɛy ti kɔn la luäŋ kɛ kɛ kɛn. Mi cɛ raan cɛ tiam bä. A cɛ go̱r bɛ rɔ la gua̱a̱mɛ bɛ wä tɛk thi̱n. Ŋän cä jaa cɔal ɛ thiac ni raan la wa̱a̱ wi̱i̱ lua̱n ni rɔɔdu ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca tiam ni ji̱. Ɛ min an ɛ ci ben cäŋ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä ruac kɛ yɛ yɛn Ciɛm Bo̱r. An jiɛth lɔcdä kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä bä message dä ba direct kä kua̱r bɔwni. Kɛ kua̱r bɔwni kɛ kɛn kua̱r caap. Kɛ kɛn kɔn la cuŋ kɛɛl kɛ commissioner kä kɛn la naŋ kɛ riɛk payamädiɛn. Mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä payam ɛmɔ ti thi̱n ɔ. Ca dee mëë wä liŋ ɛ commissioner ɛ känɛ kɔn tuɔɔk kä ji̱ ɛ ji̱ la naŋ report ɔ. Kä riɛk ɛ dan ɛ ci tuɔɔk bä nɛ kɔn ɛ jay ni yɛ yɛn kua̱r buɔ̱ŋ ti̱ti̱ ti bä ruac kɛ yɛ tin täämɛ. Message dämɛ latdä jɛ nɛn. Lɔw diaal cikɛ nyuur kä kɔn diaal canɛ ŋa̱c ɣöö rɛy dhuaar cɛ tekɛ lɔw weu. Kä min ci ko̱r in tämɛ mi cɛ jiɛɛn rɛy lɔɔkä kä gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat jur tëë kɔn dee ci ben. Ci gaat ti kɔn ci bath ɛ ŋiny. Tin ca riaw wɛ buɔth cikɛ jɔɔy. Duundɛ ɣöö thok duëël ɛmɛ te bo̱o̱r tëë thi̱nɛ. Ɛ thok duëël kɛl mi dee wä wä kɔr jiäŋɛ kɛ lath. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ɣɛɛ danɛ ci di̱t rɛy lɔɔkä wal mäc. Tin ji̱ diaal tin kɔn te kä history. Ti la da̱a̱ yɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛn kɔn gaat kɔn te duari. Kɛ nɛnɛ cakɛ nɛnɛ kɛ tuɔɔkä dhɔr ciëmbä. Cikɛ tuɔɔk ro̱l ciënda̱w dädiɛn. Kä payam mi dɔ̱ŋ kä payam ni ciënda̱w. Tuɔɔkä dhɔr ciëmbä. Män tëë kɔn tëë näk kɛ näk ɛ jiëëk ɛ dan. Di̱t wuni tëë kɔn ti jɛ naŋ diɔ̱k. Män tëë kɔn ɛ te ri̱cdiɛn kɛ ciek ɛ ca wath ɛ cuɔ̱c jiath. Tuɔɔk dhɔr ciëmbä. Kä mɛ na̱k kɛn yɛ. Na̱k kɛ yɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär kɛn ɣöö yɛn tɔ Lɔw. An cia kui̱dun cia la̱t cieŋ ni mëë danɛ bäk duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r tiam ni yɛ. Mëë cup ko̱r rɛy lɔɔkä bo̱o̱r thok kɛl cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ŋäc Nyandɔw Palä mɛ guɔ̱ɔ̱rä tëë diaal tëë kɔn dee cia la̱t wec gua̱a̱r. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ŋa̱c yɛ ni gɔaa ŋa̱c thok duëël mi ci kɔn lay down kɛ thok duëël mi ci rɔɔdɛ thok. Thok duëël ɛmɛ thok duëël mi dee wä kɔr jäŋɛ kɛ la̱th. Kɔn te mi te dhɔr nan cɔal kɛ Pathai thilɛ dieet. Di̱t diaal tëë kɔn tëë kɛn ni jäl Makal Kuɔl kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱ni. Bakɔ jɛ liep kɛ mal. Tëë ca bɛɛr ca cuɔ̱ŋ piny ɛ kɛn. Cua bɛɛr cua cuɔ̱ŋ nhial ɛ kɛn. Kɛn diaal ɛn tämɛ cikɛ te thi̱n thilɛ kɛ. Thilɛ kɔn dieet mi kuɔth kuɔth kɔn ɛn tämɛ rɛy dhɔaar muɔ̱ɔ̱n ciëmbä da̱k. Thilɛ kɔn ciek. Gatdä duŋ tiɛɛdɛ nan min ca man ca näk kɛnɛ gua̱n. La dho̱o̱l ɛnan la cɔal ɛ do̱raar. Gatdɛ danɛ ca bar a gat ciëmbä da̱k. Ciɛ gat dhɔarädiɛn kä Lɔw. Mi runi ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi tuɔɔk today. Mi cɔal i̱ ɣöö kɛn kuaydɛ kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duɔth rɛy dhuaaran. Kɛ yɛn i̱ ti la̱th dee wä a ci Lɔw diaal a ca rɔ mat kɔr jäŋä. Kɛ cärɛ mi ca cieŋ ca to̱l payam dhɔaar mi cɔal kɛ Pathai cɛ ti̱em. Ca cua̱th kä ca di̱t kɛ ca kä nä. Ɛ liŋ mi tuɔɔn walɛ kä yɛ. Ɛn ɣöö dee tuɔɔk ɣöö kɛn payam ni diaal tin kɔn cɔal kɛ payam ni ciënda̱k dee bo̱o̱th ni yɛn bo̱o̱th thok kɛl. Ɛŋu mi ci bo̱o̱r tiam? Ɛ liŋ mi wiaa nyɔk kɛ luɔr kä cia thiet di̱t män kɛnɛ di̱t wuni. Kɛ gɔy ti kiɛn ti bia wä nyɔk jiäk kɔɔr thärpä mi ci yɛn nä. Ti ti ca kɛ lät kä yɛ thil ram mi dee jɛ gaak. Yɛn gua̱a̱ri diaal kɔn di kɛl kɛl ci duɔth dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ruacɛ kɛ yɛ. Ɛ liŋ wä miath nhiam. Ɛŋa mi ba wä nyɔk kɛ moc kɛ gat kä gaatkun tëë kɔn tëë ca bör piny kɛ ɣöö ciëmbör ca ɣɔn ɛ gaŋ kɛ ja̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Nɛy tëë kɔn tëë gua̱rkɛ kɛ thor biɛɛlɛ kɛ ciëmbör. Cua ciëmbör cua kä guär kal biɛyni. Ɛ wur jäŋä kɛɛl kɛ Makal Kuɔl. Mi ca diet mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi ca käp. Ca jɛ bär kɛ mac kä ca yieth kɛ thi̱kiɛn. Cia kä pa̱t wee. Bia kä wäät. Tɛkɛ gua̱a̱m mi ca yiëëkiɛn tɔ̱w thi̱n mi bia kä wä luɔc jɔw thi̱n. Ruacɛ kɛ yɛ bo̱o̱th thok kɛ ruacɛ kɛ yɛ ciëmbör. Tɛkɛ ram kɛɛl kä yɛ. Mi ca jiö tɛkɛ muɔɔr mi ca yiëëkɛ tɔ̱w. Ɛ wur ɛnan bee kä yɛ kɛ mobilization jiö yɛ wiaa na rɔ kɛ gaat go̱o̱rikun. Kä kɛn näk kä ciënda. Ti nyieeny kɛ yɛn tämɛ. Näk kä tha̱a̱ŋ payam ni wuröörä kɔ̱kiɛn kɔn ci mat ti lar kä jɛ kɛn ni lia̱a̱ ci bäk cäŋ. Näk kä kɛn a bia ku rɔ col kä kɛ. Cikɛ näk kɛn. Näk kɛ wur jäŋä. Ɣɔn mi kuɛɛrä lɛ ba mat wur jäŋä today kuɛɛr la naŋ ni ŋu. Ɛ leŋ mi naŋ yɛn ɛ kä Pathai kä Pathai. Ɛ la ciek kɛ city. Ko Pathai cä kɔn wä thi̱n kɛ 2012. Cua yɛ jiɛ jɛ rɛk ɛ dan. Ɛ cua mal kɛ cay thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ kua bɛ dee thi̱n. Guɛy jɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn min kuɛ wä go̱o̱r ɛn täämɛ yɛn ciɛ maari ni ciëmbör. Mi ku yɛ rɔ mat kɔɔr jäŋä kɛ jɛ. Ɛ leŋ ŋu? Ɛŋu no̱o̱ŋ yɛn lia̱a̱ dhɔaaran kɛ tëëdun ɔ? Yɛn ɛ ti cia thuu. Thilɛ payam mi ci lia̱a̱dɛ di̱t mi ciek kɛ payam bo̱o̱da. Thilɛ jɛ. Thilɛ payam mi ci lia̱a̱dɛ di̱t mi ciek kɛ payam bo̱r thilɛ jɛ. Min wä yɛn ɛ go̱o̱r kɔɔr jäŋä. A ba yɛ ku nööŋ ni dɛy mecni ci ma kuän. Wec gua̱a̱r. Ɛ leŋ ŋu? Bi lia̱a̱ lɔɔkä bä tuɔɔk ɛ yɛ bo̱o̱r. Mi ci gaat ciëën da̱k diaal ca mäc ca kɛ la̱th piny kɛ ɣöö i̱ wuror la wec malä. Wuror a lɔc lɔ̱kä. Mi ci cak raan kä kɔn kɔn nɛy ti diaal ti ruac ti. Ca ruc ka̱m da̱k ni wal. A jɛn ku da̱k rɔɔd la pal piny kɛ jɛn tämɛ ci gaat Nyɛbiɛl nyuur thi̱n. Ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat bal. Cikɛ nyuur thi̱n. A jɛn ɛ kulɛ ruac kɛ kɛ mëëdan. Ɛ ɣöö mi cieŋ tɛk kɛ ram mi te gua̱a̱th ɛmɛ banɛ mi cɔal i̱ power sharing banɛ la̱t kä wuror. Mi tɛk kɛ ram mi jɛn i̱ lɔcdɛ a ji̱ a nyuur kui̱ rɛɛk kä wuror. Kä mi tɛk kɛ ram mi lɔcdɛ a i̱ ɣöö a nyuur kui̱ rɛɛk kä wuror thil dɔ̱ŋ ba yuɔt kä wuror. Kɛ ɣöö wuror cɛ wa̱a̱ jɛn gua̱a̱th ɛ ci nɛy diaal cikɛ wä thi̱n. Kɛ yɛn bia bɛ dɔ̱tɔ yɛn i̱ tin ci riɛm cɛ go̱o̱p ɛ cia cuɛ rɛy riɛm. Bo̱o̱da. Kɛ yɛn tin bia bɛ dä ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia bɛ lar ɛ yɛn today ɛn ɣöö jɛn bia thoŋ maydun bia riet payam ni tin kɔ̱kiɛn. Tin ci ben ro̱l ciɛn dä. Ti lar kä jɛ na ci nyieny. Kɛ yɛn. Bia ŋu kulɛ jiɛ thi̱n. Ɛŋu mi bia jiɛ thi̱n. Ma lar kɛ ma wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhol kɛnɛ tha̱a̱ŋ ciɛ nyar kuay ti kɔn ɛ cɛ naŋ. Ci lɔw diaal cikɛ ruay. Ci lɔw diaal cikɛ ruay wec gua̱a̱r yɛn bo̱o̱th thok kɛl. Ci nɛy diaal cikɛ ruay. Ca wee bia kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱r nɛ ci ma bo̱o̱r cɛ lo̱k kɛ ɣöö cɛ cuuth ni guɔ̱r. Ci ma bo̱o̱r cɛ lo̱k kɛ ɣöö cɛ cuuth ni guɔ̱r kɛnɛ wäl. Bia bɛ moc kɛ chance yɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Rɛy ciɛ päl kiɛɛr ɛmɛ kɛɛliw. A wä kä Nyirol County. Min ca kɛ kulɛ waŋ thi̱n mäni duel wal duany ni kɔn. Kɛ nɛy dee wä kɛ jɔak kɛ nɛy ti̱ti̱ kɔr jäŋä. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Dee min ti kɔn i̱ ca nööŋ kulɛ ŋuan mi ca nööŋ i̱ yɛ kuän. Wec gua̱a̱r kulɛ ŋuan mi ca nööŋ i̱ kuän. Mi ca kuän ca nööŋ. Ɛ ca yɛ bi jiɔc yɛn ciɛ bo̱r ti. Tëë ca dhorkun ca kä cuath ɔ te cia rɔ buɔr piny kɛ ŋa̱t kä ti kuän nɛn. Derɛ ŋuan ŋä nyandɛ ɔ cɛ thok dee lɛp kɛ ŋa̱c jɛ kä ŋa̱t ti kɔn. Kɛ kuay rɛɛni tëë kɔn tëë ca ni wal mi. Cä dee riet thi̱n dee yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn cam yɛn ɛn kuän kä bia te muun Pathai. Ma kuɛ Pathai lɛ gɛ̈ɛ̈k yiëërɔ yɛn ji̱ buɔda. Tëë cia lɔw gaŋ cuarɛ tëëkdun thom mɔ mänkun. Cu yɛn kɛ thom mɔ ni mänkun. Cua yɛ näk kɛ näk mi thil pek cua yɛ guär kɛ ŋa̱tni kɛ wulini. Gua̱rkɛ ni yɛ kɛ wulini. Car ɛnan la car dhɔaar mi cɔal kɛ Pathai wec gua̱a̱r lɔcdɛ la da̱a̱ jiɛthɛ. Nɛy tëë kɔn tëë te thi̱n ka̱n ji̱ kɛ ka̱n kä kuɔth cua kɛ guäär kɛ wulini. Mäni mänkun cu yɛn go̱o̱p rɛy riɛm ciɛ bo̱r cuarɛ go̱o̱p rɛy riɛm. Lia̱a̱ mi thiɛ pek. Ɛŋu mi bia ben car jɔw today ɛ bia bɛ lar i̱ bia lia̱a̱ lɔɔkä nööŋ. Kɛ yɛ ba yɛ bä moc kɛ mäc ɛ wur jäŋ a luɔc ɛ rɛy lɔɔkä. Yɛn i̱ rɛ ka̱n yɛ pal lia̱a̱ pa yam ni kun ci duɔ̱ɔ̱r riac ni yɛ cäŋ ɛ pan ɛ ci lia̱a̱ bɛ li̱w yɛn ɛ la lɔw. Ci ram a cuɔth kɛ nɛɛkɛ. Ka̱n ciɛ bo̱r ka̱n kä ba̱ny wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ci nɛy tin kɔ̱kiɛn i̱ cikɛ dual. Ga̱a̱rä yɛn kɛ mi duŋ di̱i̱t mëë cɛ ben mëë di̱i̱t ëëdan wal mäc. Kä cuarɛ kui̱dun cuarɛ lo̱ŋ bär thok kɛɛl cu yɛn kuay cu yɛn kɛ naŋ raar. Ala wee i̱ cor nɔmɔ thil ram mi dee jɛ mɛ pa̱r wee mäni gat. Bia ben jakä bia coth today. Kɛ kui̱ gat dee kɛl mi ci tëkdɛ ciɛ thöp dɔ̱ŋ cɛ gaat kɛ naŋ kä kɛmni. Thilɛ gat mi a thi̱n. Gatdɛ ku yɛn a kɔk wal mäc kɛ ɣöö gatdɛ mɛ bek kä yɛ wal lät mobilization a jɛn gatdɛ kɔk yɛ wal mäc. A jɛn gatdɛ danɛ kɔk yɛ wal mäc. Ciɛ mo̱o̱ da̱a̱k. A jɛn gatdɛ kɔk yɛ wal mäc. Cɛ yɛ kɔk wal mäc cɛ yɛ ka̱m rat dɔ̱diɛn. Ɛ mɛ kulɛ nyieny kɛ yɛ today. Cɛ kä cɛ jiök wä näkä. Ɛn te mi ca nyɔk kɛ moc kɛ kuɔm yio̱o̱nikɛ mi bɛ ka̱m ni jɛ man kɛnɛ gua̱n. Ti cäŋ ni ɛn dhɔr ɛnɔni cɔal kɛ Pathai cɛ bi lep company bi rɛɛni diaal tin ci kään rɛy ko̱riɛn bikɛ lep tin cɛ bi lo̱ŋ lep. Ni ɛn pua̱ny gan kɛ cikɛ bi gɔ̱a̱r ɛ bikɛ cop kä university. Ɛ jɛn gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ca ka̱m kuɔm wërɛ wala ni mobilization bi ciɛ muɔɔr wä nööŋ kɔɔr kä kɔk kɔ ba rɔ thur. Mi lat kɛ wur jäŋ a pɛl wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ Riek Gai mi lat kɛ kɛnɛ pɛl. Makuei Lueth kuɛ nɛɛkɛ la gaŋ kɛ nɛ ram mi ci cɔɔr. Gaŋ ni nɛɛkɛ. Yɛn ciɛ bo̱o̱ da̱k aŋu mi ci tuɔɔk kä yɛ wec gua̱a̱r mɛ bia mäc bia kä ben ka̱n today la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba yɛ jiök wiaa nyieenyɛ kɛ tha̱a̱ŋ pa yaam ni tëë li̱w yɛn kɛ. Ɛŋäni yɛn ca̱rɛ. Wec gua̱a̱r ca̱rɛ. Ala gaat tëë kɔn tëë ca näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan kɛnɛ män tëë kɔn. Män ɛ te rɛydiɛn kɛ ciek ɛ ca wath ɛ ca cuɔ jiath. Tiɛmɛ jɛ nɔmɔ ciɛ bör. Gatdɛ duk ti nan dho̱l nan cɔal i̱ do̱raar gatdɛ nan mi te duel wal. Cua man cua nä. Cua bär kä puɔ̱nydɛ la ɣöö cua man cua bar. Cua gatdɛ mɛ cua töl. Tin ca la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Pathai Payam cikɛ ti gɔw. Mi tɛɛkɛ gat kɛl mi tekɛ lɔc. Ɛ ti kɛ lɔc wec ji̱n gatdɛ mɛ liŋä ŋä mɔ. Ciɛ ji̱n wurɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ yɛ ca naŋ kɛ dɛy meyni. Ɛ yɛ ca naŋ kɛ dɛy meyni wec gua̱a̱r. Ɛn ɛ lia̱a̱ lɔɔkä ci bëë rɛy ciënda kɛ tëëdun. Nyakä kɛ mi bia kä reject. Ka̱pɛ dɛy meyni Salva ciek kɛ kuän UN. Dɛy meyni Salva ka̱pɛ kɛ ciek kɛ kuän UN la ka̱pkɛ bia kä mi ciek kä bi wä dueelu. A ci tuɔɔk wä yɛn ba yɛ wä jiök wiakɛ i̱ wia nyieenyɛ kɛ ciɛ mɔɔrikun. Nɛy ti kɔn thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛ kɛ yɛ kä thilɛ kumɛ go̱o̱r yɛn ɛ kɛ kɛ. Ɛ ɣöö ci wur jäŋ ɛ cɛ kulɛ win. Thilɛ wur jäŋ bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ luny rɛy nuɔ̱ɔ̱rä gua̱thni diaal kɔn ɛ kɔn thi̱n ba cuay kɛn ɛ kɔn thi̱n ko̱kɛn. Ca capdan jɛ kɛ buɔth. Min yɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɛ buɔth wec gua̱a̱r kɛn ɛ ɣöö ci nɛ kɔn cuɔm yio̱o̱ni ŋa̱c in täämɛ kä ca jiɛk kɛn ɛ ɣöö min näk raandu. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ yɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ji̱ ram mɔ wa jiöt ɛ cieŋ thil rial bi jiɛ. Bɛ muɛni ji̱ kɛ lam ni kä bɛ muɛni ji̱ kɛ kar jiɛ. A la rɛy lɔɔkä ca ji̱ kä ca näk kä ca kɛ bi thur. Luaakɛ muɔr muɔr. Luaakɛ muɔr muɔr. Ca kɛ näk wal mec kɛ jɛ näk ëëdan kä ca kɛ bi tim. Ŋot is still bi luaak jɔ, bi duɔth ba ŋot ɛ la luaak. Gaat te ba dap ti tɔni i̱ thaar ba mec duɔ̱c ɛ kɛn. Ca luaak ca bi thur. Lakin bi kɛm i̱ jiök duɔth puɔ̱ny ran ɛmɔni cäŋ kɛɛl. Yɛn i̱ diaal in kɔn tin yuɔth kɛn täämɛ. Kɛ mi thilɛ mi ci raan i̱ ji̱ thi̱n mi ci raan benefit thi̱n. Ji̱n bi benefit kɛ dɛy meyni walɛ, dɛy meyni. Dɛy meyni mi wi̱i̱ wä benefit kɛ. Ɛn dɔ̱ma ci wee yɔ̱ni jɛ gua̱n tɛ̈ɛ̈n bi rɔ nöŋ yaŋ kä jɛ. Yɔ̱ni jɛ gar guur mi ba nä kä bi kɛtdɛ bɛ duɔth puɔ̱nydu. Ɛn dɔ̱ma ciɛ dɔ̱ma gɔaa dee lɛ ŋuani dɔ̱ma mi wäni ji̱n. Bi kac raar bi rɔ wä nöŋ yaŋ kä nɛy tin kɔn la ji̱ thiekä run la cam la ti la guɔ̱l yɛn ŋɔa. Ji̱n dɔ̱ma gɔaa nɔ. Dɔ̱ma ka̱m kɛ ji̱ kɛ gar guur wä nä gar guur kɛ jɛ. Ɛ dɔ̱ma jiääm mi muɔ̱cni ji̱ kɛ cien ma karku. Kä bi jaa ti̱i̱ni bi cu yɔ̱ŋ. Ko ram mi ci raan dee nä ɛ ram mi ci dee mëë li̱w. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu li̱w kɛ tɛth lɔaac la dhil rɔ ni yɔ̱ŋ. Ko raandu mi ciɛ nä ciɛ nä ni nuɔ̱ɔ̱r tin diaal kɔn ca nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn täämɛ cikɛ gɔw. Yio̱w ti cam kɛ kɛn kɛ yio̱w ceni. Ala juäth ti kua tui̱t ɛ kɛn cikɛ tui̱t ɛ tämɛ ji̱ ram mi a cäŋ mi te lɔcdu kɛ nuäär. A la̱rä ji̱n i̱ gɔaa ti thär jiɛn gua̱n ɛn a ti thi̱n. Kä nɛy ti kɔn i̱ ca riɛmdu thöpä kɛn i̱ na̱k kɛ ji̱ kɛn ɛ tämɛ cam kɛ riɛmdu kɛn. Riɛk ti tekɛ thi̱n thilɛ kä kɛ ji̱. Kä min thil kä kɛ ji̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ti kui̱ cuŋä. Ɛ ɣöö ti kui̱ cuŋä cu rɔɔdä moc kɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci bi jiɛɛn puɔ̱nydu. La lär raan kɛ gat mi cɛ dap. Kä mun di̱t ni jɛn kä raan. Kɛ ɣöö ji̱n jiäkni jɛ thi̱n kä bi ba̱ny ni jɛ piny. Kɔn banɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mun puɔ̱nydɛ la ko̱n ci Kuoth ɛ cak kɔn ni jɛ ci kɔn la thi̱n. Kä tëë kɔn rɛydɛ bɛ duɔth kɛ ɣöö ɛ duŋ gua̱n ɛmɛ kui̱c kɔn gua̱n ɛ. Kä mun ji̱ raan jɛn gɔaa lia̱a̱dɛ ɣöö ji̱n ba yinä kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱ndu. Jiäkɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ nä kɛ baŋ mi thiee luɔt. Mi kuay yɛ thiee tämɛ mi kuɛ a tɛɛr ɛ leŋu. Min tɛɛr yɛn ɛ kuɛ a mäc kɛ käp ɛ leŋu. Mi ji̱n dee ri gal guut dee wä yän mac. Kä ram ɛ dan ɛ kuci lɛ nä mɛ nä dɔɔŋku cuɔth dueelu kä jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ram ɛ nan ɛ kuci lɛ lät kä ti jiɛɛn. Jaa niɛndu ni ɛ gua̱a̱mɔ kä ci kulɛ wä thi̱n. Nɔmɔ pɛl. Ciɛ pɛl. Ruacɛ ciɛ bɔda. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ bör mi cakɔ liŋ kä cakɔ nɛn. Mi cakɔ liŋ kä cakɔ nɛn mi tɛk kɛ gat ciɛ bör da̱k mi tim tëë ca la rual mɛy. Ɛ dee ma kal kuɔl läthni macdu piny. An gat gua̱a̱r käbɛ macdu käbɛ ciek kɛ kuän yio̱w ɛn. Cu dɔɔdu yɔt gat guur. Mɛrɛ lɛ liɛɛ yɛn kä guɛy jɔkdun. Lɛ lɛ run lɛ guɛy gua̱a̱th. Ala dhɔr nan in tämɛ mëë ca cuɛth ɛ kɛn cia loc thi̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Ca wee nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ cieŋ bo̱o̱th. Nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ cieŋ bo̱o̱th. Riet ɛmɔ la lar kä jɛ ɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ i̱ lɔ. Nyɔŋ a ɣɔk kä lia̱a̱ i̱ cieŋ bo̱o̱th. Min ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ mi jiääk ciɛ payam dhɔaar mi cɔal kɛ Pathai ciɛ payam mi dee ti kɔn lat. Ciɛ payam mi dee wä rɛy rieni diaal tin kɔn tin latkɛ. I̱ tekɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ba moc ni kɛ mäc. Ba moc ni kɛ mäc ɛ ɣöö jɛn wä näk rɔ kärɔa. No, cɛ dee tuɔɔk ciɛ mari. Ci kɛnyɛ ni dee lat. Lia̱a̱ di̱t ɛ kɛ pathai. Thilɛ pathai, thilɛ diet, thilɛ ruet mään. Thilɛ kath mään. Kuecä mi wä jɛn a go̱r kɔɔr Salva. Nɛy ti kɔn ca naŋ jɛ nɛy ti kɔn kuecä mi wa go̱r kɛn kɔɔr Salva. So riet ɛmɛ jɛn a go̱r a bä com ni yɛ wä jiɔni yɛ tiɛm ɛmɛ ci rɔ la rual mäc. Nɛy ti kɔn ɛ nak yɛ kɛn ɛ ti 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 noŋ yɛ dee yɛ kɛn. Kä ram mi lo̱c ji̱ kɛ dɔ̱ma wec gua̱a̱r cɛ i̱ nhɔk ram naŋ ni ji̱. Gua̱n ram mi lo̱c raan kɛ kuän. Ŋäni cia kɛ nɛn kɛ dee ni Riɛk Macar. Wuɔr kɛ ni gua̱a̱r duun kä yɛn ca go̱r kɛ ni gua̱a̱r bia mi̱thin nɛ Riɛk Macar. Nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö yɛn kuän ni ci pɛɛr ni tämɛ kä wal gakɔ. Ɛŋu la ji̱ a i̱ ɣöö go̱r kuän bi tɛk kɛ caapɔ. Kä la gaat kɔn te kä a ji̱ wä go̱r dee mec ti ba caap nä. Caap ti la caapkiɛn. Mi kuɛɛr a wä thuɔ̱ɔ̱p bia wä ni. Namba cia dee tiɛm a ɣöö jɛn a pɛl mi jiäk kä gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Jinub Sudan te yɛn kɛɛl kä parties. A pɛl mi jiäk kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Jinub Sudan te yɛn kɛɛl kä two parties la nyin South Sudan. Kɛ ɣöö thilɛ gat jäŋ a mia̱ kä ɣa̱c ɣöö täämɛ mi wä nɛ känä. An thilɛ gat jäŋ an täämɛ mia̱ dhɔr mi cɔal kɛ. Mia̱ kä ɣa̱c ji̱ mi näk nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te rɛy dhɔaarɛ thilɛ jɛ. Ɛŋu cia rɛy dee lɛ guic ɛ ciɛ mar. Ba raar kɛ advice kɛ ɣöö yɛn ti diaal kɛl kɛɛl kɔn ɛ guic yɛn ɛ kä payam pathai. Min cia lat cɛ lɔcda cɛ jiɛth kä lo̱o̱ li̱eŋdɛ. Mi la li̱eŋ naath ɛ naath tɔ lɔw ŋäc yɛn ɛ ɣöö yɛn ca yɛ näk kɛ näk ɛ wal mec. Kä nɛy tëë kɔn tëë ca guär kɛ wulini. Kä kɛn kuaykiɛn tɔ rɔ̱t tɔ kuɛl ɛ wä ka̱m gaat payam tɔ kɔ̱kiɛn kä wuröör tɔ. Tɔ yɛn ɛ bia rɛw ɛ nä tɔ. Wuröör ca lar ɛ ɣöö bi bɛ la jɛn gua̱a̱m bi naath bikɛ nyuur thi̱n. Mi nyuur gaat kɔn kä Wuror County. Nyuur gaat Nyɛbiɛl ca däk kä Nyɛbiɛl. Nyuur gaat Bal ca joc kä Bal. Ɛ ɣöö Wuror ɛ lɔc lɔɔkä. Ɛ ɣöö Wuror ɛ lɔc lɔɔkä. Kɛn duel walɛ gat gɛɛr kɔn ca nɔŋ ji̱ humanitarian tämɛ kɛn a kɛn luakä gaatkun yiey tɔ. Rɛy ta̱t ɛmɛ la tɛɛkɛ juath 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 la nöŋ kɛ nyi̱i̱th. Kɛn ji̱ juath diaal tämɛ kap kɛ kɛ naŋ kɛn duel walɛ gat gɛɛr kɔn ciɛ mi te dhɔn i̱ cal kɛ piëër kɛnɛ yuay. Jɛn i̱ go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia wä nyɔk kɛ mi tëër yɛn ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö bi gaat lɔɔkä bi kulɛ cuc. Bia kulɛ wä ni mi kuɛ rɔɔdɛ wä gul rɛy lɔɔkä kɛ li̱w la ɣöö bia lia̱a̱ ku luɔc rɔ̱ kärɔ̱. Bi lɔ jäŋ cu tɛɛl kɛ tɛ̈th mi di̱t ko̱r mi ya̱k kɛn yɛ mac a kɛɛl kä ruaadɛ a lar yɛ today. Min go̱o̱r kɛn jɛ bia tekɛ ko̱r kä ruaadɛ ɣöö yɛn. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Eastern Nuäär kɛnɛ Northern Nuäär. Mi ca lɔ wä ca control ɛ wur jäŋä. Thilɛ ja̱ŋ mi dee nyɔk kɛ naŋ gua̱n ti kɔ̱kiɛn ciek ɛmɛ te Pa̱a̱n Gak kɛnɛ Ji̱ Käny. Lɔw dee kä cu dee tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn thieekä kɛ dee kä disturb kɛ ɣɔɔ ŋa̱c kɛ buɔ̱m lɔɔkä. Ala wur jäŋä mi cɛ rɛy lɔɔkä cɛ control in täämɛ derɛ ŋa̱c ɣöö cɛ mi di̱i̱t cɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in te kä Eastern Nuäär. Ca dee diɛn dee go̱r go̱r dee cua naŋ kɛ ni lɔw thi̱n dee lɔw kɛ wä dee lɔw kɛ wä thuu. Dee nɛy ti ti nyɔk kɛ nöŋ dee kɛ naŋ kä Pa̱a̱n Gak dee ji̱ Pa̱a̱n Gak wä thuu. Ɛ jɛn ɛ lät wur jäŋä jɛ. Ɛ jɛn ɛ dɛɛt kä jɛ kɛ lɔw kä jɛn ɛ naŋ ɛ ni dee yɛ da̱r rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ wä gur rɛy lɔɔkä mɔ yɛ yɛ kɛ ŋa̱t kä mi nan kɛ wä bia kulɛ dual bia surrender. Mi cia nyan tämɛ lɔw ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ wä rɛy Nuäär ka̱n ɛ joc. Ca ŋa̱c ɛ min te Nuäär i̱ ŋotdɛ. Ca ŋa̱c ci Nuäär bi surrender. Wur jäŋä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö Nuäär kän ni surrender. Mëë lar kɛ jɛ kɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn la cuarkɛ yɛ kɛ yɛn thiëëk naath ciɛ kac. Ciɛ kac. A jɛn ɛn yɛn ɛmɛ cua dee rɛy lɔɔkä dee yɛ ca naŋ rɛy lɔɔkä. A jɛn dee Jinub Sudan kɛɛliw min dee nyieny ni jɛn kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Naŋ kɛ jɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn bia surrender. Mi ca control ɛ kɛn ɛ ca luäŋ ɛ kɛn cäŋ ɛ pan. Canɛ da̱n ɛ nɔmɔ kɔn Nuäär diaal thilɛ dhɔr mi dee tekɛ kɛ Nuäär. Ko dee lɔw dee kä cu yuth ɛ kɛn ɛ la dee nikiɛn. But mëë ci Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ cuɛ yɛ moc kɛ buɔ̱m nɛɛni ti thousand. Cuarɛ wur jäŋä cuarɛ jɛ juɔc raar kɛ buɔ̱m nɛɛni ti thousand kɛ dɔ̱mac kɛl. Nyiec yɛn kɛ wulini kɛ dɔ̱mac kɛl. Dee yɛn ɛ bɛ carɛ walɛ dee rɔ luɔc rɔ kärɔ̱. Yɛn ɛ te ca guär kar biɛyni. Dee yɛn ɛ bɛ carɛ walɛ dee rɔ luɔc rɔ kärɔ̱ ciɛ bör. Ciɛ rɔ dee loc rɔ kärɔ. Jiäk a wä dee wuror. Dee tekɛ ram kɛl mi dee rɔɔdɛ jiɛc. Mëë cia la̱t ciɛ maari. Kä diktur. Ɛ mi very important. An ci riet ɛn an la lar kɛ kä yɛ lɔc lɔkä cɛ gua̱a̱th cɛ jiäk. Thilɛ payam kɛl mi dee rɔɔdɛ jiɛc today dee rɛ lar tɛm dee rɛ la̱t. Tiɛt ɛmɛ cia nyuɔ̱th na mɛ ruac na. Cua ruac tekɛ la ruac na ca wä ciɛn da̱k kä ja̱a̱ŋ ci ciɛn da̱k wä ja̱a̱ŋ. Kä nyɛ thok run mec lɛp. Cua thok run cua rɛ ruɔp ko̱ŋ kä yɛn mɛ lät yɛn. Ko̱ kä gaat tëë kɔn ɛ ci ben kä ciɛ nyɛ biɛl diaal cukɛ nyuur cäŋ. Gaat diaal tëë kɔn ɛ ci ben kä baal cikɛ nyuur cäŋ la yɛn a guiy ɣöö mi wä nɛy wä ko̱r wä tɛɛr. I̱ tɛk kɛ ɣa̱c ɣöö mi nyieny kɛnɛ a ji̱ bi gaat bikɛ wäni. Guiy yɛn ɛn aman tämɛ ŋot a kän yɛn gaat buɔ̱r puɔ̱nydun da̱k kän gaat buɔ̱r puɔ̱nydu. Kän wec lɔkä kän yɛ kän tämɛ. Kän yɛ kän. Di rɔ ben näk kärɔa walɛ la wä derɛ bi tekɛ gat mi dee woc kä nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m kɛ raar la kuay tëë ka̱m kɛ raar rɛy riɛm. Derɛ ben ɛ jɛ ram ɛnan dee kulɛ bä use today. I̱ mɛn rɔɔdu nyar kuay. Nɛy ti tɔrɔ kɔn ca naŋ ma bo̱o̱r. Ti yi liakä mɛ. Kiɛ jɛn. Bakɔ thukɔ bakɔ kɛ la nyakɛ. Bia ka lo̱k ɛ riet ti̱ti̱ kä bia luny thi̱n. Raan mi ruacɛ kɛ ji̱ kä ji̱ wä ji̱ lɛ gua̱ŋdu cɛ lo̱ŋ ni ji̱ nhɔɔk ni ji̱. Bia jal lar ɛ näk nɛy ni yɛ kä kɛ gua̱a̱m mi tɔt bia wä ŋa̱c ɣöö ci nɛy näk ni yɛ. Mɛ la bun a kärɔal tämɛ la wi̱i̱ na tha̱a̱n ɛn diaal kɔn la wi̱i̱ kä social media. Kän Bentiu tekɛ ko̱r ɛ kän gaat Bentiu rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn ŋäc nyan dɔ̱ pal ka̱n ɛmɛ la ri Bentiu rɔ näk. Kä mi la latdä mi la lo̱o̱ wä dee Bentiu rɔ̱diɛn näk kɛ jɛ wä thilɛ gat jäŋ mi a rɛy Bentiu. Kä gaat tin diaal kɔn tin te rɛy yiëri ti ca thaak tin cam kɛ yiëli kɛn kɛ gaat Nuääri. Kä ja̱a̱ŋ diaal kɔn ciɛ gaat kɔn ca deploy rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State kä counties kɔn da̱ŋ bärɔw diaal kɛ gaat Nuääri. Thilɛ wur jäŋ mi nɛɛnɛ mi dee na jiɛ yɔ̱a̱dɛ jɛ mac. Cä dee mɛ wiee mi na̱k kɛ lɔ wee ŋu ci Bentiu cikɛ wä ko̱o̱rɔ. Dɔ̱ŋ dee jiɔ̱nɛ kɛ nööŋ ɛ damɛ. Cu rɛy dhɔaar ca dee la ri ma nyieenyɛ na rɔ̱diɛn näk kä rɔ̱diɛn cɛ gɔaa nɔmɔ. Nuɔrɛ kuɛ car. Kuɛ car. Ciɛ bär mi wiaa continue. A bia continue kɛ mɛy ti kɔn ca nɔŋ yɛ gat kɛl mi la gat ciɛ bär. Mi ci ciɛ bär na wal mɛy kɛ cɛ kɛ guär. Mi wiaa continue wec gua̱a̱r. Payam pathai. Bɛ la duɔ̱ɔ̱p ni jɛn. Bia tëë diaal tëë ciɛ lat wal mɛy rɛy dhɔaaran. Mëë cuarɛ lɔw kɛɛliw cuarɛ kän. Cu yɛn nyi nyiey kɛ na kɛ thaak ni diɔ̱k ciɛ bär. Ko̱rɛ di̱t ɛ tɛɛr yɛnɛ. Ko̱rɛ duth kɛ ŋä. Tiɛmɛ jɛ gɔaa yɔaadä mɛ la̱th yɛ kɛ bo̱r thok kɛɛl. Mëë cɛ rom kɛ jɛ bo̱r thok kɛɛl. Mëë cɛ rom kɛ jɛ bo̱r thok kɛɛl. Cukɛ wä ko̱r mämän. La cieŋ ma cuɔɔda kän. Wa. Wec gua̱a̱r cikɛ nyɛn ilɛ kɔn dee yɛn dee mɛni bä kan today. A baba lar tekɛ wä dee yɛn wä ko̱r jäŋä. Cikɛ yɛn. Ko̱r ɛ duth ŋä nyan dɔw pal. Ja̱a̱ŋ diaal tëë kɔn tëë thuk yɛn kɛ. Tëë ca nööŋ kä mi cɔal i̱ Nyanuay. Ja̱a̱ŋ Nyanuay tiɛmɛ jɛ nɛy tëë kɔn ɛ tiɛm kɛ cikɛ lɔw diaal ɛ bo̱o̱th thok kɛl. Thok duëël mi duŋ tiit. Cu Kuoth jɛ moc kɛ buɔ̱m la buɔ̱m Kuɔth Nhial cuarɛ ko̱r cuarɛ tɛɛr. Kɛ yɛn ti dee bä kɔk walɛ kɛ dee mäcni. Kuɛlɛ cië thuk yɛn rɔ yɛn ti yi duɔth ciɛ lɛl yɛn ŋun tɛn. An dee nɛy nhɔk dee nɛy biɛt thi̱n kɔn duɔth na bi la li̱ŋ na. Dee nɛy biɛt thi̱n. Ma thuɔ̱k yɛ kɔn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn pa̱nykun tɛɛ mi lät yɛn. Ku yɛn ɛ ɣöö cuɔl kɛ ni gaat ja̱a̱n dee ciɛ näk kä Nyanuay. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn payam mi ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ ca yɛ kulɛ moc dee kɛ kui̱diɛn. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ nyuur kɛɛl kɛ da̱w i̱ luɔ̱ɔ̱m mi wa rɔ kueer yɛ ba yɛ ti̱m. Bi wär jäŋ ba pam ni thok da̱w i̱ gua̱a̱r cuarɛ lät. Ka bɛ dɛy mɛy ni thäl pa ciekɛ UN. Kɛ nyin South Sudan. Ram mi nyuur luaadɛ mi lo̱k jɛ bi wä ko̱o̱r. Ko thil ram mi jiök kɛ wär ko̱o̱ri, wär nyieny na. Nyuur ɛ lueek ni kun. Cuc nhɔk ɛ wä bi ko̱o̱r tɛɛr kɛ gar guur. Thon nɔmɔ jɛn ɛ nöŋ raar. Ɛ jɛn ɛ nöŋ raar nɔmɔ yɛn cieŋ bä da̱a̱k. Tiɛmɛ gaat kɛnɛ män tëë kɔn dee ca näk kä payam Pathai. Ɛn ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kɛl kɛɛl kɔn duɔth kɛ kɛ reason kä Kuoth kɛ cäŋ ɛ dan kän yɛ rɔ bar. Ram mi ci kään rɛy ma yɛ pan ca dee bi jiök walɛ i̱ ji̱ ba bi nyɔk kɛ ŋuɔ̱t ɛ gar guur. Wur mi cal kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱mɛ wɛɛkɛ cäŋ ɛ pan rɛy ni rɛydun. Ɛn gua̱a̱n tɛ thi̱n nɛn yɛ rɔ ni nyuurä. Ɛŋu kän da̱k ɛ car bɛ yɛ ka̱p ko̱rɔ kä ŋäc jɛ wee yɛn kä te rɛydun, te rɛydun kɛ lɔw weu. Wee ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wee thil gɔaa mɔ yɛn thi̱n kɛ yɛ lɔw. Cɛ go̱r i̱ yɛ. Mi nööŋ kɛ yɛ dɛy mɛy nɛ wut dhɔaaran. Ciɛ kɛ ji̱n wur nan cɔal kɛ yany. Näŋä ni lɔw. Näŋä ni lɔw. Cu lɔw cu kɛ lɛn na. Nɛy ti kɔn te kui̱ Salva cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m thɔɔk. An kɛn ca kä a ya gua̱n jiäkni. Kä kɛn nɛy ti kɔn a kɛ naath a kɛn kä bikɛ bä ruac ɣöö i̱ kɛ kɛn yɛ näk yɛ naath tɔ. Kä ko̱l naan rɔ kɛ kui̱diɛn. Nɛy ti rɔ kɛ nɛy ti ca a ya cey tɛn. Kɛ kɛn cikɛ cɔr kɛ kɛn ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ca mɛn ni yio̱w kä tëë ciɛ manikiɛn. Jɛlɛ yɛn ka nɛ la bäkɛ raar ba wee ca nana a ram mi ruac kä social media ca nana ɛ ram mi kulɛ gaŋ ni gaat. Ram mi gaŋ ni rɔɔdɛ. Thilɛ ko̱r mi ca mɛ kap a gaat kɔn ni kui̱ a i̱ ɣöö kap kɛ kap jɛ ji̱ a ji̱ thilɛ jɛ. I̱ kɛn i̱ dualɛ thilɛ na dɛy. Kä mi cɛ wä rom i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r la Kuoth ko̱r ɛ wä tɛɛr. Kɛn dee kɛn kua la wa käp ciek kɛ ɣi̱i̱t. Ca ini car ba nɔmɔ ɣöö Kuoth wec la cuŋ kɛn kɛ naath. Ca i̱ car. Ɔw tɛkɛ Kuoth ciɛ mari. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ Kuoth tɛkɛ ram mi ca naath ɛ jɛn. Kä Kuoth la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ram mi yɔ̱ŋkɛ. Ma ca ji̱ ku yɔ̱ŋ ɛ ɣɔwɔ jɛn gua̱a̱n la Kuoth la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Kuoth la cua lɛpɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p kä bɛ ji̱ ka̱m tin diaal in go̱o̱ri. Ɛ ɣän i̱ yɛn a kuanɛ waŋdan kuanɛ lɛp. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ a raar kɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ciɛ bo̱o̱da. Message nɛmɛ ciarɛ jɛ a cup kä kɛn kua̱r bɔŋni diaal kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Message dee wɛɛk kä yɛn kua̱r bɔŋni ti kɔn tekɛ ciöt ti ba ciöt kun bakɛ lat. Gat tuɔ̱ɔ̱ŋ ni gat köör. Message nɛmɛ wɛɛk kä ji̱ a ji̱ ram kɛl mi wa ji̱n ciɛ lar bi lɔ rɔ̱diɛn na. I̱ ji̱n wur jäŋä. Gat köör tuɔ̱ɔ̱ŋ. A ji̱n kuäär bɔ kä payam Pathai. Mi ciɛ lar a wa ji̱ ram kɛl kä kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Diw kɛw cuŋ cuŋ. A ji̱ ram kɛl kɛn i̱ tɔ̱. Ti lar jɛ gaat ciem bo̱o̱ da̱k ɛ mäc kap kɛ bikɛ wä nyieny kɛ ciɛn da̱k tɔ kɔ̱kiɛn. Bi wä nyieny kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th. A ji̱ ram kɛl. Mi ti kɛ kuay bä rɛy kuɛɛni tëë kɔn ɛ anä wal mäc. A cäŋ raan maarä du ca nä a ji̱ ram kɛl kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱ kɔn kɛ ram mi gar ker kuɔl. Gar ker kuɔl mi ti di nɛmɛ wɛɛ kä ji̱. A ji̱ ram kɛl mi ci ciötdu cɛ jɔɔy ɛ ɣöö ji̱n ci lämɛ lɔɔkä ciɛ lath. I̱ bi dee mec ni thil päl bi kä käp kɛ ɣöö ji̱n wi̱i̱ nyieny kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ lɔw. Ji̱ ram mëë ca dhɔru cua̱th. Ca gaatku ca kä nä. Ca mänku ca kä nä. Ca dɔɔŋku ca kä nä. Gua̱n thuunduku ca kä nä. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ payam ciɛ bo̱o̱ da̱k cäŋ cɛ gat moc kɛ juëc cɛ ram mi dee na lath nhiamdɛ. Thilɛ wurun di̱n dee mi yal. Ca kä nä kɛ lɔw. Cikɛ wuni buɔɔr. Kä cikɛ wuni bar kɛ dhal. Ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ. Cɛ ciötdu ca jiɛ. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ ga̱a̱c gat keth. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ cä ciötdu ca jiɛ ca dee mɛ pa̱r ruëëc. Ɛ ɣöö lia̱a̱ lɔɔkä walɛ ca la̱th te döödu. I̱ bi lɔw rɔ̱diɛn nä. Bi lɔw wuröör i̱ barä nä. Kɛ ɣöö ca lar i̱ thilɛ ram mi nyieny kä thilɛ riɛm bi lo̱ny kä wuröör. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ci refugee ya rɔ bar thi̱n. Ji̱ ram kɛl kä kɛ nɛy tɔ. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ Riɛk Cuɔl Yaŋ. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tɔ. Bä ciötkun bä kɛ la̱th kä social media. Jɛ nɛy tin kɔn i̱ ci kap kɛ dee mec ni ci ma kuän. Nɛy tin kɔn i̱ ca mobilize kä la̱t kɛ mobilization. I̱ wanɛ ko̱o̱r kɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th. A ji̱ ram kɛl. Te kɔn kɛ ram mi cɔal kɛ Li̱th Lam. A ji̱ ram kɛl. Yɛn kɔr bɔw ni diaal ɛ ti. Yɛn naŋ bä kɛl. Kä payam pathai. Ciɛ payam ciɛ bɔda. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä ma bi tuɔɔk ɣöö run rɛy lɔɔkä. Cɛ yɛ bi gɔ̱l la. Bia go̱o̱p rɛy dee riɛmɛ wal mä yɛ ca ji̱ kɛ ca kɛ guäär kɛ dibamni. Mi wee wä tuɔɔk kä yɛ. Bia kä kämɛ dɛy mäcni kä kɛn ca yɛ bi cɔl i̱ babani kɛn. Ŋuani gatdä muɔɔrä wi̱nä te dee ji̱ cɔl i̱ babadä. Ŋuani gatdä muɔɔr in wä ji̱nä. Gatdä muɔɔr wi̱i̱ nään tämɛ. Derɛ ji̱ cɔl i̱ uncle. Derɛ ji̱ käp te dee run. Dee kɛ ja̱l kɛɛl kɛnɛ gatdu min kulɛ ka̱m Salva today. Ŋäc yɛ jiɛ gɔaa riɛm ɛnɛn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia wuɔth piny. Bia go̱o̱p rɛydɛ. Cia bä kac raar thi̱n. Bɛ yɛn diaal go̱l rɛy inɛ. Gɔɔydɛ wä wä raar rɔɔdɛ wä wony thi̱n. Mi wi̱i̱ kɔ käpɛ dee mec tɔ̱ ciɛ kuän yuk ɛn bi pual bɛ wee yet. Kuoth wec lɔɔkä bɛ ruac bɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɔ. Jɛn in bia ŋä raar nɔmɔ kä bä rɔɔdɛ ga̱a̱ raar kuoth man a te kɛɛl kɛ yɛ jiäk lɔcdä. Lo̱kä kɛn ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Thank for watching nɛy diaal kɔn ciaŋ a guic. Yɛn cieŋ bo̱o̱da. Message ma liɛŋ.